Kalakuang anak nang Eva, ika ing pengisnawanan ming malalam, daralung ke manggatatangis ngeni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mu keti sulip, pakit me kekami Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Kami nga pangkiliran na bang na ning pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. O Dios a malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na kamatayan at pangasubli nang mebie, pekebutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bieng alang angga, daptan mu sa pu king ulu ning pamigaganaka mi kareng misterios ning kasantu-santusan a Rosaryo nang Birheng Maria, atuldan ming kamtan da la yung akamtan ing pangaku ra, king uli mu ring Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, king Anak, ampon king Banal a Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Bie, kapayapan keka sangibie, a kekeng liguran, keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran, keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan ke king aduan. Ginu, para karela, kapayapan ke king aduan. Ay, maganda ko. Panalangin na. Ante, pin, nukarin ya? Aku ing pangasubling mie at ing bie. Ninumang mabibie at maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. At ninumang mete at sinalpantaya kanaku, pasublian keng mie king tauling aldo. King mitmung kasalpantayanan king Ginung Jesus, karin tamu panalig ing kekatang dapat kasalpantayanan, a king ding minunang memun kekatamu pasublian nong mie ning Ginu. Panalangin aldo-aldo para karing meawi. O Ibpa ming miglalang, pigkalub mu kekami ngan lelangan mu ing yubu ning mabie, ban idake mu ing kekang tula. Anti ning tatamasan mi iting ligaya, kekami no mang gaganakan ding minuna na kekami, a king uli ning lasa't kamatayan ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, simbut na ing kamatayan at petad na ing keyalang kapanayan, sumagid na niting bie keti king yatu. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mi la at panalangin ding anggang pakamalan ming meyangu na bie, lalu na detang e pa miras king kaganapan ning ligaya at lubus at katahimikan, a king uli ring kasalanan da, panyawad mi lang pakalulu. Mananu na sang iting pamagnobena mi, pamanyampat mayap at pamagsakripisyu, matanggap la antimong dalise ain para king pangakabus ding kekeng meyangu bie. O Dios ning pakalulu, lingusan mu sana reting kaladuang magdusa, detang e makasisi inyang mabie la pa karing kakulangan da. Panigapu mi keka ing tanggapan mu sanang mitmung kapatawaran at alang anggang kapayapan ipagkalub mu na sa karela, Ginu. At ikayu, banal a santos at santas ning banua, ipanalangin yu kami keng makipagkal pa keti king yatu. Balu ming malapit ko king Ibpa at atyu na kayu kaya. Kasaupan ipagkalub yu sa karing malukang kaladua, ban kapasnawan kamtan da. Ding pamisamak ding anggang santos, ya sanang maging santungan ning maglayag a iglesia, angga king dasnan mi ya ing alang anggang karinan ning banua, kapurian at kaligayan keka, o Ibpa, kambe ning Banal a Espiritu, at kagum na mu naman ning Ginu ming Jesucristong minyubli king bie, alang kapupusan mangga man king alang angga. Amen. Kayadwanan, pakalulu karing meyangu na bie. Dakal la pung mangailangan karing panalangin tamu't daun kaniting nobena, iduang tala ring kekatang panalangin king pakalulu ning Ginu, karing balang kayadwanan nga tang manalangin. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu bie na. Para karing anggang miyembro ning pamilya ming minuna na, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi, at meging dake ning bie mi, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ding kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang sinaup at pikautangan ming lub a mete na, ding meging talaturu mi, patnube, inspirasyun king bie, at lalu na retang migdaun bie para kekami, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang menimuna kekami, detang miyukit king kasalukuyan mi at paintungulan, ding menimuna kekami king Santa Iglesia o king gobyerno, ipanalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang biktima ning keyalan hustisya at karahasan, ipanalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing meangu bie uli ning makabang sakit, kapalyarian king aksidente, at nyayaliwang kalamidad, lalu na ring meging biktima ning Pinatubo at lahar, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang mete uli ning kasakiman ning tau, detang pete ra mismu ning kalupang tau, detang inabusu ro katawan at droga, ding anak e man bitasang mibait uli ning abortion, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing mete e man mebalu, ding mewala a panintunan da pa dapot mete na, detang kaladwang luyung-luyung a alang kapaintunan, detang migpatiwakal, at detang mete a e menakit ulaga king bie ra, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladwa, detang ala nang makaganaka karela, at kaniting penandit king katahimikan, panalangin tala ring buri tang ipanalangin, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Daun. O Ibpa ming malugud, tanggapan mu sana ring panalangin at daun mi para karing kapatad ming meangu bie. Nasa mu ngan ing miligtas la ring sablang lelangan mu at iyagum king kayarian mu. Dapot king pamanabusu king lugud mu at king kasalanan da ring minuna ming kapatad, patawaran mu sana at iyagum king kekang kayarian. King upaya ning banal mung Espiritu, ikami namang mabie keti king yatu, parati ke sanang darapat mayap, layun panyawad mi lang kabayaran kaniting kekeng sakripisyu't panalangin, ban kanita, ikami mu naman king kekeng kapagnasan, miyabe kami king alang angga mung kayarian banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Dinan yu pung kapaynawan alang kapupusan, Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang angga. Manatili no sa king katahimikan. Amen. a yabak ku karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning Mayap a Apostol, at ing kapasalamatan da ring Regina Apostolorum at Divina Pastora. King aldo nang kebaitan Lerma Padilla. King malaguang kapaldanan nang Kendrick Zan Guevara. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua, lalung-lalu na i Fe Tolentino king kayang 9 days. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Alejandro Junior, Mark Christian, Alfredo, Julieta, Willie, Pablo, Marian, Ernesto, Leonila, Anciano, Branjam, Jervy, Virgen, Mirna, Pedro, Jose, Janjan, Paz Jose, Maria Victoria, Irene, Eduardo, Susana, Jesus, Leticia, Bienvenido, Adelaida, Rainer, Shirley, Agapita, Macario, Rafaelita, Homer, Gerardo, Antonina, Jose, Mauricia, Eugenio, Dorotea, Ricardo, Dominga, Natividad, Nestor, Rodel, Rene, Agnes, Raul, Amelia, Apolinaria, Cesario, Maria, Felix, Vicente, Marciana, Rosalina, Arturo Senior, at Andres. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makatipun tamu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekayu ngan a pakamalan ning Dios at meyaus maging santu, ing grasya at kapayapan a ibat king Dios Ibpa at king Ginung Jesucristo, manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Sisian tala ring agawa tang kasalanan, anyawaran tamu ing pakalulu ning Dios. Ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu, kaniting Eukaristia. Mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, makatipun kami king lagyu ning Anak mu, anting metung a malating kawan, king yatung maleparan, anting metung a mainang tanda ning malewakan a kapanayan. Ipaintulut mung ing bini ning bie alang angga, sibut ya't tumubu karing pusu mi. Ba keng makapakiabe king e pasabing kekaldan ding miligtas kapamilatan ning Anak mu. Ipakit mu kekami ing kasalpantayanan at kapanayan a lagpas king angganan niting yatu. At saupan mu kaming maglakbe painturu king kayarian ning ligaya. A nung nu mu ke panayan mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku, i Juan, ikit keng mumukyat king aslagan ing metung pang anghel, darala ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel a dininan na nang upaya ning Dios ban manyira king yatu at king dayat malat. Ngana niting anghel, E ye pa mu sisiran ing yatu, o ing dayat malat, o ring dutung, anggang e la mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios. At sinabi na kanaku, ing bilang da ring mitatakan, 244,000 a ibat karing sablang lahi nang Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau, e na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnan migsalitang masikan, Ing kekaming pangaligtas ibat king Dios a makalukluk king trono at king Kordero. At ding sablang anghel a makatalakad makapadurut king trono, ring makatua at ding apat a animal migsakab la ngan arapan ning trono at sinamba la king Dios. Ngara, Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan, ing mangaintulid king kekatamung Dios, king kapilan pa man. Amen. Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, Ninu reting pakaimalan maputi at nu la menibatan? Pekibat ku keya, E ku pu balu, Ginu, iko pung makibalu. Deti, ngana kanaku, ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig. Pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Idalit taya pu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman, pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makikmatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Pamamasang ibat king muna nang sulat San Juan. Lawen yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na kata pin kaluguran, inya mayaus tamung anak ning Dios. At king kamatudtuanan na, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akikilala, iya pin iti, e ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios, dapot e pa malino ing maging karanasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya. Uling akit tamu ing keyang tune kaniwan. Inya ing ninumang ating kapanayan keya, sukat yang manatiling malinis, nung makananu i Kristo, malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibayatnan king kekong pupusanan, at aku, dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang mekalukluk ne, linapit la keya ring kayang alagad. Kaybat migmula yang migsalita, nganang tinuru karela. Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la karing pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtan da ing pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamikakasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king keyang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu reng tau at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyayaliwang kapanyiran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mikamaragul kayung ablas karin banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Nabengi, bayu ku magkera, timan-timan ku pa. Imaginan ku pa reng miginayak santo napun. Deng sadya mung akakit, deng sadya mung kabiruanan, pota palang magpostura lang santo, e mu maibug biruan. Bakit? Pota mapapa ka. Biruan me wari San Roque, biruan me wari Santa Clara, San Francisco. Nung sanang makanyan talang akakit ne, reng balang akakayarap tamu, mengari la mung santo, masakit lang gawan matsura. Undas kanu ngeni, e wari pu, ing aus tamu ngeni king aldo iti, undas, ing solemnidad da ring sablang banal king banua. Nanu ing buri nang sabian ning undas? Ating metung a pari ngana, ing buri nang sabian ning undas, unang natodas. Undas. Obat kanu dakal a taung mahihilig keng sugal? Obat dakal a mawiwili keng pamagsugal? Ing simpleng pakibat kanyan, uling dakal a taung mamagasang miswertian. Wa pin naman, pota atsamban de ing milyun-milyun a loto. Wa pin naman, pota turan de ing libu-libung weting. Baka palarin, baka makatsamba. King ebanghelyo ngana ning Ginu, mapalad la reng malungkut, reng malinis a pusu, deng gagawang paralan ban mikasundu la ring tau. Mapalad, tungkul ya keng kapalaran ing ebanghelyo. Potang sinabi tamung kapalaran, it means faith. Ing amanung mapalad, beatitude king Tagalog, maralas tayang daramdaman, ing ibat ya keng amanung Griego, ing diretsa nang kabaldugan, masaya, nuan, blessedness. Atin miyayaliwang pamanintindi nung ninu ing mapalad, nung ninu ing tune nuan. Ing mumuna, mapalad as tsamba. Bakit kasusugal? Kasi baka palarin, baka makatsamba. Ngana pin ning kanta nang Rico Puno, title a Kapalaran, bakit ba ganyan ang buhay ng tao? Mayroong mayaman, may api sa mundo. Kapalaran kung hanapin, di matatagpuan. At kung minsa'y lumalapit nang di mo alam. O ba't kaya may ligaya't lumbay, sa pag-ibig may bigo at tagumpay? Di malaman, di maisip kung ano ang kapalaran sa akin naghihintay. Ing buri nang sabian, the future is uncertain. E mu balu nung nang datang keka. At uling e mu balu nung nanung datang keka, masanting o matsura, kailangan kang makipagsapalaran. Take the risk. Baka makatsamba. In short, keng makanyan a pamanintindi, ang pinagpala ay ang nakakatsamba. So, blessedness is a matter of luck. Swertihan ya mu, tsambahan. Ing kadua, kapalaran as tinadhana o tadhana. Kapalaran, ano ang nakatadhana? So, nung itang mumuna, it's a matter of luck. Ing kadua, blessedness is a matter of fate. Tambala mu anggang nang gawan mu, nung atyu ya keng palad mu yan, e ya mapigilan. Anggang nang gawan mu, nung talagang makatakda yang malyari yan, malyari at malyari ya. Kaya nga, swerte na nakasulat sa palad ng tao. Kapalaran is fate. Nya pin siguru nakatang karakal a amanu a ating palad. Mapalad, kapus palad, sawing palad, gulung nang palad. Tang balamu mu, nung nanu na ing makasulat ken keng kekang tadhana, e mu na abayu. Nya pin siguru dakal naman tau, mahilig la keng horoscope. Tabalu pu nung ikayu e ko mamasang horoscope yu. Bayu katayang weting, ay, nanu ya kaya ing swerte kung numero ngeni, nga mu mu? Ay, nanu ya kaya ing swerte kung combination keng lotto ngeni? Ang swerte ay itinakda ng mga bituin o sa araw ng kapanganakan. Nanu ya talaga ing mapalad? Ing Ebanghelyo kaniting solemnidad da ring sablang santo, pakilala ne kekatamu na ing tune mapalad, ya pin ing pepanuanan na ning Dios. The truly blessed are those whom God has looked kindly. Kanya pin makarios, makarioi, kinagigiliwan, kinalulugdan ng Diyos. Reng mapalad, ila reng taung deptanan nang mayap ning Ginu. Mga taong tumatawag, nananalig, at nagtitiwala sa Kanya, at Kanya naman itong pinakinggan, tinulungan, kinalugdan. In short, what makes us truly blessed is God Himself. What God is willing to do for us. Nya, pansinan yu pu, retang listahan da reng mapalad a telad taranan ning Ginu. Alimbawa, ngana, mapalad la ring pakakalulu. Bakit? Obat mapalad la ring pakakalulu? Uling ibie ne karela ning Dios ing kayarian ning banua. Mapalad la, e uling makatalaga karela, makasulat king palad da, e uling atsamban de, nune uling daptanan na lang mayap ning Dios. Mapalad la ring malungkut, obat mapalad la ring malungkut? Uling pamatulan na la ning Dios. Obat nuan la ring mapaglunus, uling kalunusan na la ning Dios, and so on and so forth. In short, nuan ka, mapalad ka, uling gagawa yang mayap ing Dios keka. Obat ding sablang santu ampong santa ning banua, nuan la, mapalad la, uling king Dios manibatan ing tula at saya ra. Makananu ya pu kasing dalit a pakibat nandin? Ginu, iting balayan a magdulap manakit king lupa mu. Ing kanuanan da ring sablang santu ampong santa na ning banua, manalumpakan bukud mu king Dios. Ali king tsamba, ali king suerti, nune king Dios. Ing Dios a siguradu, mayap at maganaka. Ya mu naman ing kekatang kanuanan. Ing kanuanan da ring santu, ya mu naman ing kekatamu. Nya e tamu suerti, e tamu mekatsamba, balen tamung mipanuanan. Uli na ning mangayap a depatan na ning Dios kekatamu. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe ra ding sablang santu at santa a makakilala karing kasakitan at kaligaligan keti king yatu, manalangin tamu king Ginu, ban saupan na katamu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santu a migdusa king danup, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santu a e man mebiasang mamasa ni sumulat, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiwan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santu a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang doktor a manulu ni panulung agamit. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santu a melupig, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e miririnan matulid magsalita. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santu a ala mismu e la sadyang Kristianu, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Miabe-abe king pamanalangin ngeni, kambe ring milyun-milyun a talasalpantaya king mabilug a yatu. Manalangin tamu para karing kekatang kakaluguran at pakamalan a meyangu na bie. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Kaniting pinandit, ganakan tala ring kekatang meyangu na bie, a paniwalan tamung kayabe da na ring sablang santo at santa king banua. Wa man e la makasulat king libru da ring sablang santo, kikilalanan na ning Santa Iglesia, king kekatang bie, pepakit lang kayapan, mibie-bie lang matulid, at king kekatang kasalpantayanan, kayabe da ne ing Dios king keyang kayarian. Amen. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing pusu mi, ituru mu kekami ing ligaya da ring santo at santa, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain king pamiparangal karing banal a lalaki at babaing mibiebie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king kasopan da para king kekaming kaligtasan. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngeni pepaintulut mu ing pagmasusyan mi ing masaya at ing banal mung siudad, ing maligayang Jerusalem, a kekaming Indu. Makapadurut king kekang trono, king santu a kapatad mi, alang tuknang kakanta ra ing kapurian keka. Ing karelang ligaya, kakatmuan da keng tula, at ing pamakisamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa at sikanan kekami, samantalang mamirapal keng maglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalaguang makikit karela. Kambe ning maularang kapulungan at ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king kekang ligaya layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi, pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, binie ne karing kayang disipulo at ngana, Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak, a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawan me ing midaun king sarili na, pauli ning kamatayan na ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe nang Maria, a kapilan man Birhen, Indu ning Dios, kambe ring nuan a apostol at maligayang martires, kambe da ring sablang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapanayan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Leo, kekaming Papa, Florentino, ing kekaming obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, relihiyoso, relihiyosa, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ibpa, pakiramdaman mu mung pakalulu ing panalangin ning pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Bukud mung ing Dios, ing panibatan ning sablang kanuanan king bie tamu at king yatu. Lumapit ta ngeni keya, kambe da ring kekatamung sablang banal king banua, manyawad tamung kanuanan keya, king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami kabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Masakit yang ipanibala ing kapayapan king tsamba o kaya king kapalaran. Posible ya mu ing kapayapan nung panuanan ne ning Dios. King masayang paralan, idaun taya ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan kekongan. It is me on this body and blood of Christ, bring salvation to those who receive. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, a nung kenu ra dinaun ding sablang santo at santa ning banua ing bie ra. Mapalad tamu, itamu ngang ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli nang ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung ke lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya a mayayakit karing kekang santo, ike sanang mirarakayanan king tinape ning bie, kumat mu kami king lugud mu, at magsadya para king tula ning kekang kayarian, a nung nu ya mabibie at magari i Jesus a Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Itamu ing balayan a magdulap manakit king lupa ning Ginu. Ing grasya ning Ginu, ing kalam ning Ginu, ing lugud at ganakan na ning Ginu, e ya tsambahan, e ya mu naman swertihan. Siguradu ya, garantisadu ya. At oyan ing patutuanan da ring sablang banal a lalaki at babai atyu na banua. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Duku yang buntuk yu para king bendisyon. Ing Dios ya ing ligaya at tula ring sablang santo, at ing kapigaganakan karela ya ing pagmasusyan ta ngeni, ing keyang kanuanan manatili sanang parati kekayu ngan. Amen. Ing panalangin da ring santo ikabus da ko sana king kasalukuyan a dewakan, ing alimbawa ra king banal a pamibiebie, iyarap do sana ring pamisip yu king kasuyuan king Dios at kaparang tau. Amen. Ing banal nang balayan ning Dios magsaya ya king ding keyang anak, kasanmetung da la ring santo king kapayapan a alang kapupusan, miras ko sanang makirake karela king sablang tula king bale ning malugud tang Ibpa. Amen. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, makiapus karing sablang santo at santa ning banua. Salamat king Dios. Magrasyang aldo kekongan pu.